Singgih Aratu pamiarsa, unggahang titiang ri sajeroning Cakepan Sudamala Tiga, kengin kawinursita makadi linggih Ida Sugra pakulun Ida Betara Siwa. Sampun sué tinggal rabi Ngrikalaning kawéntenan anggan Ida malinggih irika ring Siwaloka, saha sué sampun katilar, katinggal punika olih rabin Idané. Parab rabi Déwi Uma. Boya ja lian kengin rabin Idané sané dangu dahat alis tuayu, sugra pakulun mapesengan Ida Betari Uma. Kawastanin dados kalih. Raris malantaran nyasar laksana duk sané riin, punika ten awinan kapastu raris anggan Ida olih Ida Betara Siwa. Manada Hyang Durga Déwi. Saking pamastun Ida Betara Siwa, tansah manados Déwi Durga punika rabin Idané. Hyang Betara Siwa lantung. Saduaning sué sampun raris katinggal punika antuk rabin Idané, makadi Ida Betara Siwa raris asapunapi? Maring rabi matukangan. Duh, Déwa Ratu Agung. Ri kasuén anggan Ida katilar, mawastu éling mawali anggan Ida metu pariangan punika ring rabi. Raris ngungsi setrengé. Duaning kadi asapunika, raris tumedun Ida Batara Siwa, tur maning tetujon Ida boya ja wénten lian ngungsi punika setra désané dahat matur gama. Ganda mayu Sétrané punika boya ja wénten lian, wantah Sétra Gandamayu. Wantah irika pinaka genah linggih rabin Idané sané sampun magentos rupa Ida Batari Durga. Inggih, mula.